Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Buya Yahya mendengar suara aneh saat ceramah. Semuanya terdiam. Kita lihat videonya seperti apa, teman-teman semua. Pengajian Buya Yahya mendengar suara aneh di saat sedang berceramah. Kita lihat kawan-kawan semua ya. Ada yang berbicara dan keras sekali suaranya, kayaknya peluk. Tuh, bukan di sini. Yang di atas mungkin yang solehah ada. Takut sendirian kali harus bicara. Coba ibu yang merasa mendengar yang di sampingnya berbicara, angkat tangan biar dibantu. Di atas, tolong di atas. Solehah, Sobat PP di atas ada yang berbicara. Buya sampaikan majelis taklim adalah majelisnya Rasulullah. Maka jika ada orang berbicara yang mengganggu yang lainnya, dia telah mengganggu orang yang datang di majelisnya baginda Nabi. Kadang yang diajak ngomong tuh pengen dengar karena menghargai, akhirnya nggak enak begini. Makanya termasuk kalau datang jangan salaman. Kalau lagi majelis dimulai, jangan membagi-bagi air. Apalagi kota amal berjalan, karena majelis harus dijaga dan dimuliakan. Saya tidak suka kalau ada majelis ada kota amal berjalan. Itu mau ceramah, mau konsen begini, ada kota amal begitu putus. Air gak? Ketemu belum, masih ada berbicara ini. Berarti nyaring orang banget lagi ngobrol suaranya. minum kopi nih. Gimana? Karena tidak ingin, pasti ada yang terganggu seperti itu. Kalau Buya tidak terganggu, Buya menjaga jamaah yang datang. Pasti yang di sampingnya terganggu, cuma tidak enak mau ngingetin karena mungkin dia orang tua atau bagaimana. Buya kita, nah itu di atas tuh. Yang salah itu di atas ada. Nggak ada orang. Wah ini. Lah, kok bisa ya? Gak ada orang padahal kawan-kawan semuanya. Buya Yahya mendengar suara aneh di masjid saat ceramah. Kita lihat komentar. Itu memang terdengar jelas sekali ada suara teriak. Bukan teriakan, tapi lebih tepatnya orang berbicara, perempuan ya. Ini kejadian di Masjid Dumai Islamic Center waktu ba'da subuh, dan sebagian jemaah mendengarnya, sebagian lagi tidak. Dan saya salah satu jemaah yang mendengarkan. Entah dari mana datangnya suara, tapi memang dari atas sumber suaranya. Suaranya kayak gimana bang? Teriakkah? Ngobrolkah? Kayaknya orang ngobrol. Suara perempuan ngobrol. Makanya di dalam video Buya langsung menasihati jemaah tentang adab dalam pengajian majelis ilmu, majelis taklim. Buya mikirnya hanya jemaah wanita sedang ngobrol. Mungkin itu suara jin. Aku kok dengarnya ya dari videonya, tapi di akhir video setelah dicek katanya nggak ada orang. Loh, kok nggak ada orang? Mic bocor. Waktu saya menghadiri acara Ustazah Halimah, di samping kanan kiri yang ngobrol sambil ketawa, yang sebelah ngobrolin lagi, sebelahnya emak-emak, sampai nggak kedengaran yang ceramah, yang ketawa mulu-mulu curhat. Saya tegur saja. Ya mungkin saja emak-emak teman-teman yang sedang ngobrol, yang tidak mengetahui mengenai adab menghadiri pengajian, ya seperti itu. Ya mungkin aja suara apa kawan-kawan semua. Jadi kalau ada majelis jangan ngomong lah teman-teman. Kalau ada orang yang sedang ceramah ya, majelis taklim, majelis ilmu seperti itu. Bagaimana tanggapan kalian? Terima kasih telah menonton. Jangan lupa subscribe channel ini. Assalamualaikum.